Perkenalkan, namaku Gladys. Aku punya anak umurnya 4 tahun, namanya Gala. Nah, aku mau sedikit cerita nih tentang anakku. Akhir-akhir ini lagi kurang banget nafsu makannya. Ditambah dia juga lagi terkena batuk pilek. Kalau lagi batuk pilek gitu kan anak tidurnya jadi nggak nyaman malam ya. Akhirnya aku browsing nih gimana caranya mengatasi batuk pilek anak dan susah nafsu makannya ini. Ternyata ketemulah satu produk yang oke. Namanya Bonels. Ternyata teman-temanku itu banyak juga yang merekomendasikan Bonels. Kenapa? Karena Bonels itu mengandung 100% bahan-bahan yang alami, seperti Bonels yang cough and flu. Dia itu di dalamnya mengandung eucalyptus oil, peppermint oil, dan juga lemon. Dan pastinya kesemua bahan ini membantu melegakan pernafasan anak pada saat batuk pilek. Karena Gala juga lagi susah nafsu makan, aku tambah dengan Bonels yang Happy Tummy. Jadi Bonels Cough and Flu dan Bonels Happy Tummy aku campur untuk aku masukkan ke dalam diffuser. Karena Bonels mengandung 100% pure oil, jadi aman kalau dicampur, Mams. FYI aja ya, Mams, Gala ini kan susah banget untuk minum obatnya. Jadi Bonels adalah solusinya. Cukup dengan meneteskan 3-5 tetes Bonels oil ke dalam diffuser, lalu dinyalakan pada saat anak tidur. Besoknya Gala batuk pileknya hilang, tidurnya nyenyak, dan juga nafsu makannya juga bertambah. Aku merasa aman dan tenang sejak menggunakan Bonels, karena Bonels perlindungan alami untuk si kecil.